So, though I am late in one clock, I am not late in other clock. 一つの時計では遅刻しているように、他の時計では遅刻をしていません。 You cannot say Indian time, there is no time. まあ、インディアンタイムとか言わないでください。時間というのはもともと存在しな There い is ん no です。 time. 時間はありません。 Time we create. 時間というのは人間が作っているだけです。 Time never creates us. 時間というのは人間によって作られるものではありません。 Okay. And our Swamiji Maharaj, he was always half an hour, 1 hour late. まあ、スワミチェナンダジは30分から1時間いつも遅刻していました。 And every late has got some meaning. でもその遅れてることに意味が常にありました。 It was his time. それはまあ彼にとっての時間だったからです。 Shall I tell you one story? 一つのお話をしましょうか。 He was staying with Dr. Kuti in Lucknow. ラクノーという町でドクター・クッティールと一緒にいました。 For 2-3 days. 2、3日です。 And the last day he had to come to the railway station to catch a train to Delhi. まあ最後の日に駅に行ってですね、デリーに乗る列車に乗らなければならないはずでした。 The train time was 9:30. 列車の発車時間は9時30分でした。 Morning 9:30. And Swamiji gets ready in his room. He packs everything, closing the door. Nobody should knock. もう、スワミジは全部荷物を整えて部屋に鍵かけて、もう誰も来ないでもロックもかけ鍵をかけました。 Inside he will lock. So, Kuti Mataji is always early, before time. でもドクター T はいつも時間より早く来ました。 And Swamiji is always late, after time. スワミジチダナンダジは常に遅刻する人です。 So, Kuti Mataji was walking outside the room. He could not knock. Swamiji, it is time now. It was 9, but Swamiji didn't come out. After coming out also, Swamiji will talk to people. So he should come out by 9, and from Kuti Mataji's house, the station is half an hour drive. ドクター・クッティールはスワミジの部屋の前を歩いてですね、スワミジが出てくると必ずそこで待ってる人とまたお話をしなくちゃいけないので、お話をしますから、列車が9時半だと30分かかるので、9時には絶対に出てこないと間に合わないと思って、その部屋の前を歩いていました。 So Swamiji didn't come out, it was 9. で9時になってもスワミジが出てきませんでした。 Kuti Mataji was very much eager and angry also. それでクッティマタージはとてもイライラしてきました。 But she cannot tell anything. でも彼女はそれを口にすることはできませんでした。 It was 9:30. それで、9時30分になってしまった。 Then it was 10. そして10時になりました。 Swamiji doesn't come out. でもスワミジは出てきませんでした。 It was 10:30. で10時半になりました。 1 hour late. 1時間過ぎていました。 And by 10:30 Swamiji comes out. それで10時半頃に出てきました。 And Kuti
Mataji was so much annoyed. それでクッティマタジはとてもイライラしたわけです。 Swamiji, it is 10:30 now. もう今10時半ですよって言いました。 The train departs by 9:30. もう電車は9時半に出るはずなんですよ。 And it takes half an hour from here to station. ここから駅まで30分かかるんですよ。 He was talking in loud voice. もう大きな声で言ったわけです。 Swamiji was calm and quiet. Swamiji said, yes, yes, Mataji, I am little late. Never mind, we shall try, we shall go. 私は少し遅れたけど、気にしないで行こうじゃないかって、とても静かに落ち着いておっしゃいました。 We shall go to the station. 駅に行ってみようよって言いました。 Let us try. 行ってみようよって駅に。 And Kuti Mataji was hurry. クティマタジは急ぎました。 She brought all the luggage and kept in the car and drove herself. 車に荷物を積んで自分で運転していきまし And in the way, just 1 kilometer before railway station, there was a Hanuman temple. た。で、1キロ手前にハヌマンのテンプルがありました。 Beautiful Hanuman temple. So at the temple site, Swamiji looked at the temple and said, Mataji, please stop. ハヌマンテンプルがあまり美しいので、まずにちょっと待ってくれと言いました。 You see Hanumanji temple, I must have darshan and come. ちょっとハヌマンに挨拶をして、お祈りをして帰ってくるよって言いました。 Mataji was what now to have the Hanuman darshan, but could not tell anything. 私はもう急いで焦って引きつってたわけですね。And we got down from the car and went to the temple. それでハヌマンテンプルまで行きまし It た。 was in the roadside, ロードの脇にあったん a です。 beautiful compound with some flowers and other things. お花とか飾ってとても綺麗な寺院でした。 And he walks very slowly, とてもゆっくりとその道を歩きました。 looking around 見ていました。 and talking with the flowers. 花に話しかけたんです。 And he goes to the temple, prostrates, and then goes round. その祭壇にハヌマンに礼拝をしてですね、お寺の周りをぐるっと回りました。 And behind the temple, some Mahatma, some monk was sitting. そのお寺の後ろの方にはお坊さんが座っていたんです。 And when he saw Chidaranji, he knew Chidaranji. He got up and prostrated before Chidaranji. And oh, Swamiji, you are here. そのお坊さんはチダナンダジをと分かってですね、起き上がってそのチダナンダジに礼拝して、スワミジこんなところにいらっしゃるんですかって、挨拶しました。 Then that stranger Swamiji starts talking. そして2人は話を始めました。 I came to ashram Rishikesh 4 times 私は4回アシュラムに来たことがあります to と言いま see した。 you. あなたに会いに来ましたって言いました。 But your assistants, they drove me out. でも、そのチダナンダジのアシスタントがいつも私を追い払ったんです。 They didn't allow me. 私を会わせてくれませんでした。 All the time they said, Swamiji is busy, Swamiji is busy. No time, no スワミ time. ジは忙しいから帰りなさい、帰りなさいっていつも言って追い出されました。 So Swamiji sat down there and started talking. で、スワミジがそこに座ってですね、2人でお話を始めました。
1 hour. 1時間話したんです。 1 hour talking with that Swamiji. もう1時間2人は話していました。 Then he completed the round. そして2人でずっと周りをこう歩きました。And comes front and does again another prostration to Hanumanji. そしてまた最後にハヌマンに礼拝をして、お寺を去りました。 And slowly coming to car. Slowly. Coming to car. ゆっくり、それでゆっくりと車に戻りました。Mataji was furious. もうマタジはですね、もう頭からカッカ湯気を出して怒 What ってい is ました。 this man doing? なんでこんなにゆっくりしてるんだと思って。 We are already 2.5 hours late. もう2時間半も遅れてるじゃないかって。 And they reached the platform. そして、プラットフォームに向かいました。 Inquired about the train. そして、汽車を待ちました。 And they found the train is 4 hours late. そしたら、駅に着いたら、電車は遅れていたんです。 It is yet late. It has to come now. だからその電車は9時半に行く電車はやっとこれから来る。 Swamiji is looking at Mataji. Yes. サミジはルッキングをマタジの方を見てね、イエスと言いました。 Am I late or the train is late? 私が遅刻してるんですか、トレインが遅刻してるんですかって、マタジの方を見て言いました。 And he sat down with some people in the platform, started satsang. そしてプラットフォームにいた人たちがサミジを囲んでサットサンを始まりました。 So what I say, such great people, they know what is time. そういう偉大なる人にとってはもう時間が後をついていきます。 In the universal law, nothing is late in the nature. 自然の中には遅れているということはありません。宇宙には遅れるということがありません。 Nothing is late. Everything is in time. すべてのものは時間通りに起きています。 You had to come in September end. You had to come in September. Yes. 9月の末に来なければならなかった。 Now you came in October first week. でも9月に来ました。10月に来ました。 Are you delayed? 私たちは遅れたんですか？ No. No, just in time. In time. In time. In time. Yeah, in time. Oh. Everything happens in time. すべてのものは時間通りに起きます。起きるべき時に起きます。 And on the other hand, from other angle, if we see time from the other angle, 違う角度から時間というものを見ると、 time is made on the incidents happening in the nature. 時間というのは自然界でできる出来事によって時間というのが刻まれていきます。 Time is made by the incidents happening in the nature. 自然界の出来事によって時間というものが作られていきます。 It is not according to time the things happen. Never like that. It is not correct saying everything happens according to time. It is just opposite. Time is according to the happening. 時間によって物事が起きていくのではなくて、起きた物事によって時間が作られていきます。 Understood? Yes. Yes. Yes.
we are tied by schedule. Time. Yes. Now, considering time, what is time according to clock? You find time. What is clock? Striking. Tick, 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 tick. 1, 2, 3, 4, 5, 60 seconds. 1 minute. Then it goes on. So how do you understand time? By the happening. こういう時計がこう打ってることによってどういうふうに時間ということを理解しますか？ Isn't it? そう Is it not correct? それで時間を理解することができると思いますか？ You think one day, it is one day. How? When the sun rises and sets, Yes. then only one day. So time is according to the incident, sun rising, sun setting. まあ一日は朝太陽が昇って沈むことによって一日というのが生まれる。その一日というものがあるから時間というものが時計が打っているのを感じることができます。 Did you follow Mataji? So we are not under the clutches of time. で私たちはその動いているこういう時計に支配されているわけではありません。 Time will follow us. 時間は私たちに後を追ってきます。 We are not following time. 私たちが時間の後を追っかけるのではなくて、 Everybody understood? いいですか？ Did you follow Yogi Raj? Did you follow? わかりましたか？佐々木さん、So don't care for the time. ですから時間のことはあんまり心配しないでください。 You can care for time in Japan, not in India. 日本にいるときは時間のことをですね、気にしてもいいですけど、インドにいるときは時間のことを気にしないでください。The same way we understand also the scriptures. Scriptures. いや、聖典というのもそのように理解することができます。 The great saints, they don't follow the scriptures. ああ、偉大なる聖人たちというのは、その聖典に従って生きていたわけではありません。 Whatever they do, the scripture is made out of their character. その聖人たちの性格とかしたこととか、そういったものによって逆に、聖典というのは作られたわけです。 The scripture follows the saints. ですから聖典が聖人の後を追っかけていったわけです。 The saints never follow the scriptures. 聖人が聖典に従ったわけではありません。 Did you follow? Yes. Yes. So now, this is on time. And if you like, we can learn. Now we have not started the class. まだクラスは始まっていません。We shall start the class. じゃあクラスを始めましょうか。Hari Om Yatah Sarvani Bhutani Pratibhanti Sthitani Cha Yatraiva Pasamamuyanti Tasmai Satyatmane Namah Jnata Jnanam Tatha Jnayam Drashta Darsana Deshabhu Karta Hetu Kriya Jasmat Tasmai Gyamtyatmane Namah
स्फुरन्ति शिखरादस्मात् आनन्दसंवरे वनो सर्वेषां जीवनं तस्मै ब्रह्मानन्दात्मने नमः। ॐ ब्रह्मानन्दात्मने नमः। ॐ सद्गुरु भगवान की जय। सच्चिदानंद भगवान की जय। हरि ओम। Now tell me, what class? What is the class? Last year, sorry, Yes. Last year we did very strict vipassana meditation. Yes. 10 days here. So after, of course, we continued. Some people continued, and he has special experience. He मतलब yoga. Yogeshwar, Yogaraj, king of yogis. So he has special experience. Oh, please, please. Yes. Of course, you should not tell your experiences to anybody and everybody. まあその体験をですね、誰にでも話していいというわけではないんですけれども。But you can tell to the other seekers. でも心の中だけではね、They will be その体験 encouraged. をシェアし合いましょう。 They will be encouraged. それは私たちを励ましてくれるから。Yes, please. 日本語で言ってから今回ちょっと強くする。簡単に両手をつまんで。No, no, sit. You can tell in Japanese and let everybody hear it, and in nutshell you can tell it. 10日間ですね、アーナンダスから30回のレッスンを受けました。そして、最初は鼻の呼吸でということで3日間ですと集中力を蓄えまして、次、ヴィパッサナーという体の細部を蓄え、蓄積した集中力で体の細部を見ていくレッスンをして、その後シャワー。でその後今度は内に集中した意識を今度はエクスパンド宇宙に広げる意識を広大な意識を広げて、そして、自分の中に宇宙があって、宇宙の中にも自分があるという、自分の外には一緒なんだよという意識を学んだ後、今度はインナーマス私だけじゃなくて参加者16人の人が、悟りまではなかなかいかなかったんですけど、それに近い体験をする体験をその後でその後、アーナンダ人と約束でですね、毎日1時間でを自分に感謝することで、もし感謝するんだったら自分の瞑想を1時間するということで感謝を形で表してくださいということで、ずっとそれ以後瞑想をしてたんですけど、なんかやりすぎかどうかわかんないですけど、常にしびれっていう顔にしびれるあって集中したときにこのしびれる感覚があるんですよね。それがいいのか悪いのか、途中でやめた方がいいのか。ある成人は瞑想が合わないということがあるので、それは合わないんじゃないかということで、その方たち言われたんですけど、実際にはどうなんですか。
Yes. After 10 days, vipassana meditation, he promised to Anandaji, Swami Anandaji, Yes. if he feels gratitude for something else, you should I meditate 1 hour. Yes. That is his promise to Swami Anandaji. Yeah. And he did every day 1 hour. Yeah. But maybe he doesn't know why. But he feels sensation becomes no sensation, numbness on the face, and sensation Whole body. whole body, no sensation, and especially face numbness, and that severe numbness. しびれるとこう波を波を強だ。サブ時折ピーティングバイブレーション。Vibrate.サブバイブレーション。痛みがこうサブペイン also。で半分の顔半分。レフトサイド。気持ちが悪いの。気持ちが悪い時もあるし、そうでもない。Sometimes uncomfortable, sometimes not so much uncomfortable. それで、in this, そのまま続けていいの？ can he continue vipassana? His question is, can he continue his vipassana meditation or something wrong? Is there something wrong? Okay, I shall tell you. And now, can everybody take little tea here? Yes. Yes? Thank you. お茶飲みたいですか、ここで。 Tea? 飲みたい人。すごい。 Okay. Okay, everybody. Love. He will bring. じゃあ、ティーが来ます。 सबके ले लिया कप में ला सकते हो कप विल डू コップ。और ग्लास コップかグラスかどっちがいいですか。We don't buy the コップor グラス。 ले आओ कप में ले आओ so now our class will be very much interesting. いや、今とてもそれは興味深いテーマなんです。 When we consider our personality, whole being, it is practically is outcome of repetitions. まあ、自分のこの存在というか人格というものを誰かを繰り返すことによって生まれてくるものだというふうに自分を認識した場合ですね。 Our personality is a process of repetitions. でも私たちのこの存在というのは何かの繰り返しによって生まれてくるものと考えた場合ですね。 You walk. How did you learn it? I repeat it again and again. From childhood. Again and again we learn repeated walking. And then slowly we learned how to walk. 例えば歩くということも子供の時から繰り返し歩くことによって歩くということができるようになるわけです。 We learned speaking 喋るということもです。 by making habit, repetition. 喋るということがだんだんと習慣になって喋れるようになります。 We learned some language 例えばある言語を覚えるときもそうです。 by practice.
練習して繰り返すことによって言葉が喋れる。 Practice means うん、 repetition. その練習というのは繰り返しなんです。 Repetition makes a habit. その繰り返すことが習慣になります。 So, if you go on lying, telling lie 100 times, it becomes a truth. 例えば一つの嘘をですね、100回ずっと続けて言っていたら、その嘘も真実になってしまいます。 And if you go on doing something wrong, it becomes right. ですから間違ったことも続けて繰り返してやっていると、それも真実になります。正しいことになってしまいます。 Say, for example, no, no, I have. What is this? ええ Is it A? What is this? ああ、A か。ここ見たら A だな。A。 What is that? This はどうか。A。 None of this. あ、どう A？ What is that? You don't know. どう You don't know what is it. Isn't it? This is Hindi A. あ、ヒンディ A。 What is the third one? ああ。A。お、アップサイダー。 No, no, that is Odia A. オーリア A。 So which is correct? どれが正しいですか？ Which is correct, which is wrong? Every, everyone is これ correct. これ。 How it became correct? How it is right? どうしてこれは正しいですか？ Because we have accepted it to be ああ。 correct. それは一つ一つがそれぞれで A と認識受け入れられているからです。 This is A, this is A, this is A, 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 A. When we repeat it, it becomes A. A が繰り返し受け入れられているうちに A が正しいものになってしまいます。 It is not really A. うんうん Some sound うん is given to that lines. これが本当の A というものじゃなくて A という音がこういう形に Some sound うん A A is attached うん to that three lines, うんうん to that line. 音がこういう形に表されているに過ぎません。 Can you write A in Japanese? ジャパニーズ A See, A, A. Japanese A. You have also three lines. いやいや We English also has three lines. Hindi also three lines. Odia also three lines. But in different shape, isn't it? So if you accept it as A, some sound, then it is A. A というものがこれが A だと受け入れられるとそれが A になります。 Your A is different from my A, and my A is different from his A. 一人一人にとっての A という字は違います。 So what happens? Whatever we accept to be correct, that becomes correct.
だから私たちがそれが正しいとして認識されたものはその人にとって正しいわけです。 What are you, Mataji? What are you? あなたは What are you? She said Cuba. Her name is Cuba. Cuba. She said Cuba. She said I am Cuba. Yes. Human Swamiji. Huh? Human. Human. Oh, human. Yeah. Oh, you are human. Cuba. Yes. Huh? Yeah. Human? Cuba. No, I could not understand. Swamiji, human being बोल रहे. She says she's a human being. She didn't say Human. Human. Yes. And what am I? 私は何でしょ I am. う。私は何だと思いますか。It. Huh? She said it. Kamio. If you are human being, she is human being, he is human being, what is the difference? We create the difference. We create the difference. 一人がみんながこう人間になるとその間に区別がないわけですけど、私たちは区別をつけます。 There is no difference. でも区別があります。ない。 We create the あ、 difference. 自然界には区別はないんですけど、私たちが区別をつける。 Are you Japanese? あなたは日本人ですか？ And I am not Japanese. Not Japanese. Indian. Indian. You have 2 eyes, 2 ears, face, body, 2 hands, 2 legs. How you became Japanese and I became same thing I have. How I became Indian. 目が2つあり、耳があり、鼻がないね。私も同じように目が2つあり、耳があり、鼻がありね。でも私とあなたはどうして日本人とインド人と違いができるんですか？ We create the difference. まあ、人は区別をつけるわけです。日本人とかインド人と。 So, if I go to Japan and stay there, then I become Japanese. 私が日本で住んだらですね、私も日本人になります。 Visa ビザ、 and ID card, if I get, I become Japanese. 私は日本の国籍を取って日本人になります。 So, all these we create. 私たちが人間がそういうなんていうか、区別をつけます。And wrong and right also is our conception. ですからこれが正しいとか正しくないっていうのも自分たちが作る概念みたいなものです。 Nothing is wrong, nothing is right. 何も正しいものはないし、何も間違ったものはありません。 Just as I told last year, this is a line, ない。 line, okay. Is it long or short? これは長いですか、短いですか。去年この話をしました。What it is? Long line, yeah, small line. Small line, short. What is it? She said short. Short? I'll make it big. 長く It has become big. 長くなる。 Isn't it? This became big line. And I will make it short. こうやったら短くなる。 Isn't it? Yes. We make everything. 私たちがそういった That means relatively. When we compare with others,
then it becomes right or wrong. ですから比較する2つのことを比較することによって、これが正しいとかこれが正しくないということが生まれます。Rich or poor? 金持ちと豊かさと貧しさ。Are you tall or short man? 背が高いか低いか。I think I'm average. Average. And that compared to India, I'm very short. very sad. There are persons. We have some Guru Bhai is 6 feet 7 inches. 6 feet 7, 8 inches tall. 背の高い人がいます。多分180以上だと思いますね。90。So before him, you are small child. So we compare and understand good or bad, high or low, or hot or cold, good or bad. いいとか悪いとか、暑いとか寒いとか、高いとか低いとか、それは全部お互いの相関関係で比べることによって成り立っていることです。We have some habits. 私たちには習慣というものがあります。To accept something as good and something as bad. あるものはいいものとあるものは悪いというそういうふうに決めてしまう私たちの習慣というものがあります。If you go to Gangotri, do you feel cold or hot? 例えばガンゴトリに行って、寒いと感じるか暑いと感じるか。You feel cold? I feel cold. Yes. And people who are living there, they feel hot now. でも、今ガンゴトリにいる人はですね、暑いと感じて、ガンゴトリに住んでいる人は暑いと感じる。でもガンゴトリに行った人は寒いと感じる。Because of habit. 習慣です。And practice. Thank you. In the body also. 体もそうです。 Body. Now it is pleasant. 今はとても気持ちがいいです。 We have habit to experience this temperature as good. 大体このぐらいの気温が一番こういう心地よいというふうに感じるような習慣が感じます。 But a sick man who has got cold fever, if he comes here, he will think, oh, it is so cold. 病気の人が来たらですね、もうここは寒いからもうパンを食べてくれって。 Bring some blankets. ブランケットを持ってきてくれ。 So it depends upon how you think it, how you experience it. ですから自分がそれをどういうふうに認識するか受け取るかにかかっています。 We have our nerve system. 私たちも神経系というのがあります。 Whole body physically is a machine. Machine.マシン、フィジカルマシン。Some machine. This is a machine. This is a machine. Yes. Whole body is a machine. 体には神経系があったり、大腿系があったり、一つの機械みたいなものです。 It runs by nervous system. その神経系によって駆動されているマシンです。 And nerves are activated by
blood and blood circulation is activated by prana. その神経系統というのは血液の流れによって、支えられているんですが、その血液の流れというのはこの呼吸によるプラーナによって、駆動されています。If you go into the water, you feel restless. 例えば水の中に入ったらですね、もうこうBecause- 痛くない、水の中に痛くないということが出てきます。Because you have the practice, habit to retain your breath for half a minute or less than that. というのは呼吸を30秒以上止めておくという習慣がないからです。And if you remain inside the water for 2 minutes, you will die. それで水の中に2分以上いたら呼吸ができなくなって死んでしまいます。You cannot inhale, you cannot breathe. 水の中で呼吸できなくなってしまいます。So you will die. But what happens to the fish? でも魚はどうでしょうか。 It has different system. It can remain in water for long time. 魚は水の中で長い時間潜っていることができます。 And people are habituated to be inside water for 2-3 minutes, 4 minutes, 5 minutes they can stay. まあ、人間も3分とか4分とか5分くらいは水の中で、潜っているということができるわけですけれども、 So it depends upon how your nervous system, your breathing, your perception of all things by your senses is made up, how it is habituated. ですから自分の中の血液の流れとか空気の取り方とか、その周りのこの空間をこう認識するというか、そういう感性とかそういったものによって自分というものができています。 Followed? わかりますか？ So, if your nervous system doesn't accept something, what is happening, you say it is paining, pain. だから自分のですね、神経系統がもうこれ以上座っているのが嫌だっていうか、例えば痛みがあるとか痛みが出てきたとか、そういうんで神経系統が受け付けなくなったらですね、 If your nervous system accepts it, 神経系統がそれを受け入れるんだったらですね、その痛みがあっても、 then 痛みがあ you っても、しび say, れがあっても、それが神経系統が受け入れる力があるんだ。 then you say it is good. 自分にとってはそれはいい瞑想なんです。 Did you follow? If your system, nervous system, accepts, it is good. If it is not accepting, it is bad. だから例えばこれしびれがあったり痛みがあったりこういうのがあっても、自分の神経系統がそれを受け入れて平気だったらそれは自分にとっていいことなんです。でもそれを神経系統が受け入れることができなくなってしまったらそれは悪いことになります。 But if you practice to accept it, the bad becomes good. If you go on accepting it, the bad becomes good afterwards. でそういうことをですね、受け入れる、例えばしびれがあっても痛みがあってもそれを受け入れる続けることによってそれは全ていいものに変わってしまいます。 So this is about experience. それが経験です。 This is called experience. But you see, the experience beyond the senses is one, same in all beings. Experience beyond the sense, 自分の感覚を超えた経験、感覚では捉えることのできない経験、感覚を超えた経験というのは全ての人にしてとって共通の体験になります。つまり自分の個人的な経験が普遍的な体験になる。
and sensual experiences, うん sense Yes, yes, experience yes. is different. でもその自分のこの感覚神経が感じる経験はその人にとっての経験であって一人一人違います。Can you read what is written? どう No. I also cannot read. うん I can read now. いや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 。 So experiences are different. Yes, Did you follow? yes, yes. Yes. So whatever experience we get by the senses, うん they will be different. つまり感覚というもの、感覚器官を通して感じる経験っていうのは一人一人にとってその人の個人的なものであって一人一人違います。 But the original experience means beyond senses そうそう will be one in everyone. 原体験というか、その感覚を超えた体験というか、それは全ての人にとって共通な体験です。 So whatever painful experience he has, うん that maybe his nervous system didn't accept it. 例えば自分にとってその痛みがあった時、それをもし自分が自分の神経系統が受け入れることができなかった時、それが嫌な痛みになります。 Sometimes headache, うんうん sometimes little giddiness. まあ、めまいとか頭痛とか、 If it happens, especially in kumbhak, retaining of the 例えば息を止めている時にそういうことめまいとか、retaining of the breath. When you watch your breath, うんうん vipassana, リパーサナ、 I am watching my breath, inhaling, exhaling, inhaling, exhaling. I am watching my breath. 今自分の出る息吐く息を今観察しています。リパーサナの方法です。 Slowly, the breathing system うん slowly becomes slow and slow. そうすると息の流れはだんだんとゆっくりとしてきます。 And then it remains within. It うん doesn't come out. そしてその息が自分の内側にとどまって呼吸が外に出てこなくなります。 Breathing stops, kumbhak. 呼吸が自然に止まります。空白。 If you are habituated, if you practice it again and again, then you will feel bliss. それがだんだんと習慣になってそういうことが簡単にできるようになって習慣化してくると本当に至福の状態がやってきます。 In the beginning, it becomes very difficult, painful. 息を止めるという空白の時間は最初のうちはとてもきつい体験かもしれません。 Okay? Understood? If you practice it again and again, it becomes pleasant. プレイスその痛みがあってもそれを繰り返しやってそれを受け入れて繰り返しているうちにそれが素晴らしいものになります。 Okay? Now I close my mouth and how much? Say 1 minute. 1分飛ぶ。Now, if I stop for 2 minutes, 2 minutes. I will feel, 2 minutes わかります。 isn't it? そうです。 And if you go on practicing it, 2 minutes, you can retain the breath for 4 minutes. でもやってるうちに2分、それから4分ぐらいは息を止められるようになります。
you will feel pleasure. そしてそれがとっても気持ちよく感じます。 So go on with it. Go on with it. When you practice it again and again, it becomes correct. ですから瞑想を続けてください。それを続けているうちにそれが素晴らしいものになります。 Did you understand now? Yes, In the beginning, Kumbhak is very difficult. And if you go on practicing for a long time, Kumbhak is so pleasant. Kumbhak means written. And yogis, they do Kumbhak for ages, years, and they go into meditative mood. They don't have any experience of body. So in his case, many my friends said meditation is dangerous. So please stop it. But you don't say it's dangerous. No, Why? nothing is dangerous. Why is it dangerous? Nothing is dangerous. Danger becomes good if you be in the danger all the time. まあそれがね、その瞑想がその危険だからね、やめなさいっていうから、なんでその危険だって言わないんですかっていうと、いつも危険の中にいたら危険が危険でなくなります。Lion is dangerous or good? ライオンは危険ですか、それともいいですか、グッドですか。What is it? Dangerous. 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 Is it dangerous for its cub, little one? その小さい、 Child. 子供にとってライオンは危険ですか。Is it dangerous? そう。コライオン。コライオンは危険ですかっていうね。そうですね。コライオンにとってたライオン。あ、コライオンにとってライオンは危険ですかっていう。They love each other. For us, oh. So I shall ask him personally how and what he is doing. Then I will give the decision for him. But generally, whatever I said, it is correct. もし個人的にですね、どういうふうに私のやり方がどういうふうにしたらいいのかっていうのを相談してくれたらですね、個人的にもうちょっと細かく教えますけれども、まあ一般的にこういうところで聞かれるときには、私はそういうふうに危険なことはないからどんどんやれって言っています。You cannot sit like this, isn't it? Why? Because she has practice and she has no practice. Understood? No? 習慣がこういう習慣が座る習慣がないから。Yes. And if you practice, you can sit for 3 hours. Just like stone. It depends upon practice. Okay. Now we are coming to our class. What class we should take? そうですね、これからどういうふうにこのクラスをですね、やっていこうかということで一日話したいと思います。話したいと思います。Now we shall start our class. Yes. じゃあクラスを始めましょうか。What we shall discuss. If you give me some topic, I shall talk to you.
何かテーマ、どんなテーマがいいと思いますか？何か提案してくれませんか？ And in the evening, question answer. そう夕方にもクエスチョンアンサーもありますけども、皆さんでこう質問をしてくれるとそれについて今後の So be ready with questions ですから質問を用意しておいてください。 for the evening session. 特に夕方はですね、質問を用意しておいてください。 And now, morning session, whatever topic you choose, we can. 何か何か入っていいですか？死のことです。死について。About death. About death. Death. About death. Oh. About death. Very good. So we shall talk on death. Very good topic. We have a great saint in South India. He teaches the art of living. Art of living. 南インドには聖人がいて、क्या नाम? 生きる芸術。 Ravi Shankar. ラビシャンカール。 Ravi Shankar. He teaches art of living, how to live. ラビシャンカールという人はどういうふうに生きるかということについて、教えています。 And we shall discuss here art of dying. 私たちは死に方に死の方ですね。ついて、議論しましょう。How to die. How to die. How to die. Before it, I want to know who are the newcomers. じゃあ初めての人手を挙げてみてください。今回ここは。 Yes, you are new, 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 you are new. All others are our old members. Old is good, gold. Old is gold. And new is very good. 古い方も新しい方もね、両方とも素晴らしいです。 Okay. I want to tell the newcomers, same as I tell you every year, feel like homely, feel homely, don't feel you are somewhere outside, you are in your home, feel freedom, don't hesitate to do anything or tell anything, please tell them. 特に初めて来られた方はいつも古い方には言っておるんですけども、ここを自分の家だと思って、遠慮することなく使ってください。この中の自分の家だと思って家を使ってください。 You should not hesitate to do anything, eating, drinking, talking, shouting. Oh! この部屋の中でね、このアシュラムの中で食べたり、それから食べることも自由ですし、飲むことすべて自由ですので、叫ぶことも自由ですので、自分の家だと思って遠慮しないでください。 Hariom. Namaskar. हाँ जी जी लेटर मिल गया आजकल लेटर पोस्ट ऑफिस सब सो गए हैं आजकल इंटरनेट में सब चल रहा है और फोन से चल रहा है हाँ मेरा फोन नंबर रखना भाई और जब हाँ बात करेंगे मेरा प्रणाम सबको हम लोग सब राजी खुशी हैं बर्मा
हाँ वर्मा साहेब और हमारे प्राण भाई और सब जितने हैं सबको मेरा प्रणाम। थैंक यू, थैंक यू। In order to understand death, we have to understand birth also. We understand Birth. バータ死を理解するためには誕生について理解する必要があります。 And we have to understand the in between birth and death, the life. そしてその誕生と死の間にある人生ということを理解する必要があります。 We have to understand, see these points. We have to understand all these points. Write down the ちょ points. っと書いてみてください。まずバースですね。 We have to understand death. で So we have to understand birth. 次がバース誕生ですね。 We have to understand life. はい、それからライフについては分かります。人生。 Life means in between そう birth and death. だから人生。 And we have to understand after death. アフターです。死の後に何があるかですね。 Life we think before death, and we have to understand after death. Isn't it? 死の前にある人生とか死後に何があるかということを理解する必要があります。 These are gross points, これも main points. これがまあ大雑把に書かれています。 And there are very subtle points, many small points we will come across. Now, what is death? What is death? 死とは何でしょうか。 Death is defined in many ways. まあ死の定義というのはいろいろとあります。 Have you seen have you understood the life of a butterfly? ちょうど Anybody, zoology student, geology student, zoology, the life history of a butterfly. Anybody knows? 誰かそのちょうどこうちょうど生涯というのを知っておりますか？昆虫学ですね。 No. ちょうど No. ちょうどこれですよ。First like dead fly, butterfly. Yes. First Before that, before before butterfly, before butterfly, insect. Yes. Oh, the worm, oh, yeah. yes, Yes. we call it a pupa. No, before butterfly, it will be in the cocoon. We call it indigo. Indigo. And before indigo, pupa, big. And before pupa, small one, larva. And before larva, egg, small egg. Is it? Yes. So different phases of life. Yes.
the small larva, it cannot fly, but a butterfly can fly. 蝶にはなんか卵の時があって蝶があって卵の時とか虫の時は飛ぶことができませんけどもさなぎから帰ったら蝶が飛ぶことができます。 Understood? Now that egg becomes a small worm. 小さな卵が小さな虫になります。 So we say the egg is gone. その時に卵は行ってしまった、卵が死んだって言います。卵から虫になった時に卵はなくなった。 And then small worm, and it eats and grows in say 20 days or 25 days. It becomes so big. 葉っぱを食べて larva. このぐらいのことはイボ虫になります。 And then slowly a time comes, it oozes out some saliva and makes a house around it. It remains within the house. It is the question. It is about silkworm. Silkworm. Yes. And then it remains inside it for say 4 or 5 days, something. And then it grows some wings inside it. And slowly it bites and makes a hole. And then comes out and flies. And same thing is with birds. Birds in the first phase, they are egg. When the egg is hatched by the hen, after few days, slowly the chicken comes out. And slowly it tries to fly. So the birds are said twice born. Twice born. Once egg and then bird. And the butterfly is thrice born. 3 times it takes birth. First egg, then larva, and then butterfly. प्यूपा तो अंदर रहता है ना, एग जैसे. हाँ, प्यूपा एग हो गया, एग से फिर बटरफ्लाई. So now, do you understand what is death and birth? Little. The bird is twice born, the butterfly is thrice born, and we are once born. Human beings are once born. And Brahmins, the Indian priests,
they are called twice born. まあ二度生まれると言われている。 Why? In the childhood, they are just ordinary beings. And then we do some rituals. 子供の時は、要するに子供赤ちゃんとして生まれた時は今度は儀式をしてですね、もう一度生まれ変わる。 Some Vedic rituals. ベーディックの儀式にのっとって誕生がします。 We give them threads. こういう紐をかけます。 And that's why they are, after that they become Brahmin. そしてその式が終わってからブラミンになる。 They have totally different life. そうするとそこで人生がガラッと変わります。 They become priests. そしてそこから僧侶になります。 The monks are also like that. お坊さんもそうです。 I was a boy in the school, small boy in the house. まず家の中で子供として生まれました。 I became a student when I went to the school. 学校に行った時は生徒でした。 I became a player when I played football or hockey. ホッケーとかやる時はその選手でした。 I became an actor when I played drama. ドラマを演じる時は役者でした。 I became a teacher when I taught something. 誰か教える時は先生になりました。 So when I joined sports, I became a sportsman. スポーツの参加する時はスポーツになります。 When I went to some place of pilgrimage, then I became a pilgrim. 聖地を巡礼する時は私は巡礼者になります。 When I went to market, I became a customer. でマーケットに行く時は私は買うお客さんになります。 Okay. And when I went to travel somewhere, I became a traveler. 私は山を歩く時は旅行者になります。 When I went in a train or cars or buses, I became a passenger. 私は列車とかバスとか車に行く時は乗客になります。 And if I kill you, I became a murderer. で私は人を殺す時は私は殺人者になります。 And if I love you, I became a lover. 私は人を愛する時は愛する人になります。 So all these are different phases of life. 人生のいろいろな局面と言えると思います。 Phases of life. 人生の局面です。 Why I am telling all these? なんでこういうことを言ってるんでしょうか。 You have to understand different phases. When one phase is gone, the second phase comes. なぜこういうことを言うかというと、一つの局面が終わったとき、次の局面が始まり、その局面が終わったときにまた次の局面が始まるからです。 I was a child, then I was young man, now I have become old. Isn't it? 私は少年であり、少年の局面が終わったとき、青年になり、青年の局面が終わったとき、老人の局面になり。 Where is my childhood? 私の幼少時代っていうのはどこにあるんでしょうか。 We can say in philosophy, childhood is dead. その幼少時代というのは死んだと言います。 What is not present, what is past, past is called dead. 今ここに存在していない過去になったものは死んだと言えます。 Okay? Present is life. 今ここにあるものがライフです。 And future is unknown. そして、未来は未知の世界です。Uncertain. Uncertain. アンサー。
not certain. ああ、確 Not か sure, not 確 sure. かなものです。確か So what is life now? に。プレゼン Life is present. 何が今ここにある現在がそれがライフです。 Okay. What are the main points? Points. In order to understand death, we have to understand life. はい。ですから死を分かるためにはライフが分かる必要があります。 Understood? Life, death, birth, all these are different states of the soul. 誕生かライフ、それからデスというのは一つ一つは極別です。 Please tell Mataji. Life, death, and birth, old age, youth, all these are different phases of the soul, the spirit. 誕生とか壮年期とか老年期とかそういったものは人生の命のいろいろな極限です。 Different phases, phase, state of the のステージです。 or conditions 状態です。 of the soul. 魂のいろいろな変化、魂の現れてくる局面、状態、 Soul, 魂が現れてくる局面、 soul or spirit or the being, 存在が現れてくる局面。 just as you came from Japan to Uttarkashi. From Japan, you came to Delhi. From Delhi, you came to Uttarkashi, Haridwar. From Haridwar, then Rishikesh. From Rishikesh, Uttarkashi. And from Uttarkashi, you may go to Gangotri if climate is okay. You may not also. Let us see. So these are different. You are the soul. You are coming from the from Japan, and in between you see all these places. So like that, the soul travels. The spirit travels. That is called the process of evolution. Evolution. Process of 進 evolution. 化の過程ですね。進化の過程。一つの魂が日本からデリーに着き、デリーからリシケシに行き、リシケシからウッタラカシというふうにこういうふうに移動しているように、一つの魂がこう移っていく過程というか局面です。 The soul, the individual being or the spirit, it travels in the journey of evolution. ですから魂というかその人の存在というかそれは進化の過程を一つ一つこう進化の過程を移っていくわけです。 Birth, death, again birth, again death. It goes on in circle in the process of evolution. 死、誕生から死にまた生まれ変わりまた死んでそういう一つのこれが円運動のようにしてそれが進化の過程をこうずっと進化を遂げていくわけです。 It is
birth and death are different phases, different states of the soul in the path of journey of evolution or life. 魂がこう進化の過程の中で見せていく一つ一つの局面が死であったり誕生であったりしている局面というか状態というのがそういう形で現れてくるわけです。We take another example. A student. 生徒の例を言いたいと。The small child goes to the school. 小さな子供が学校に行きます。He joins first form. 第一学年。Standard. First standard. まず小学校第一学年に入ります。Then 1 year or 6 months. Then he appears examination, tests, and then he will be promoted to second standard. そして試験があって試験に合格して今度は第2学年に行きます。Then 1 year appears exam, and then he is promoted to third standard. そしてまた半年か1年になって試験があって今度は第3学年に行きます。Slowly 4th, 5th, 6th, 10th, 12th, then graduation, then post-graduation, then philosopher in something, PG, or some PhD. PhD。 Yes. そしてそうやって最後はずっと行って、最後大学ですかね。で最後はそのフィロソフィーの哲学の学位とかを卒業します。So this is the evolution of the student. これは、生徒が進化していく。Or journey of the student. 生徒の Journey of the student. 生徒の進化していくためです。He has to go through all these. これを通っていくわけです。Every year he dies and takes birth. 毎年その学年で自分が死に新しい学年に生まれ変わっていくわけです。In third standard, he appears the examination and he is dead in third standard. He has taken birth in fourth standard. 例えば3年生が終わった試験が終わった時にもう3年生というのはもう行ってしまって死んでしまってこの4年生として生まれ変わる。New class, 新しい new building, new teacher, everything new. So fourth standard means he has taken birth. そして今度は3年生のものは全て捨てて新しい4年生の新しいクラスに入らなければなりません。 And last year in third standard he is dead. そして3年生が終わりで3年生というものがなくなって死んで4年生に生まれ変わるわけです。 Understood, Mataji? When he comes to the fourth standard, he is dead in third standard and taken birth in fourth standard. 4年生に生まれ変わるためには3年生というものを死ななければ4年生になりません。Every year he dies and takes birth. 毎年自分は古い学年、一つの学年が終了したところで死に、新しい学年に生まれ変わっていくわけです。So he goes on progressing そうやって死 or developing or acquiring knowledge in the path of student's journey. そして知識というものを得るためにそうやって生まれ変わっていくわけです。 Understood? Yes, yes. Like that, the human beings or any being, he has to travel to earn knowledge, to gain knowledge, and to become perfect
and to grow in the path of evolution. Again and again we die and take birth. 人間だけではなくて他の全ての動物はその知識ということを得るために何度もその生に死んでまた新しい生にと生まれ変わってその進化の循環の中に生まれ変わっていかなければならないわけです。So this is about death, birth and the circle in general. In これ general. が死それから感じ合い誕生と死のこうサークル This is in general what is death, and we shall discuss it tomorrow. What happens to the soul after death? What happens after birth? And what happens? Why it happens? What are the rules and regulations? And how long it will go on? How long it will go on? でそれは今日はそこまでで明日はその死んだ後に魂はどこに、行くのかそれはどのぐらい続くのかそういうような話をしたいと思います。How many times you have to take bath and how many times you want to die? 何回死ななければならないかということについてもお話ししたいと思います。And from other angles also we will see we are living or we are dying or we are taking birth, what we are doing every day, every moment. その私たちは今死んでいるのか生きているのか今この時間ですね死に続けているのか生き続けているのか何が起きているのか And what about birthday ceremony? Birthday ceremony. それから誕生日のお祝いとは何か Whose birthday we shall? いつ誰の誕生日をお祝いしているのか We will do puja. Here, see, 60 Oh! years. 60 years. 60. 60 years. So 60 No, she's times. 16. She looks like 16. Looks like 60. But 60 years. So you have died 60 times and you have taken birth 60 times. So, Every year, I'm according to the time, 1 year child, he dies and he becomes 2 years old. 2 years old, he is not new, he is old. So we shall discuss all these in next. Afternoon question answer na? Yes, afternoon also. Okay. We shall go on afternoon and be ready with questions what on this subject. この問題について On this subject. この問題についてもっと皆さんまた質問を用意しておいてください。 And when we shall perform puja for her. What date? I don't know. It depends on your schedule. We are all any time, any day we are ready. So Okay. When is her birthday? Real birthday? Oh? When is real birthday? Real birthday. 24th of August. 24th August. It is past. Yes, it Good. it will come. It's going to come. Fast and going to come. We shall celebrate in back date. Birthday. Yeah. Back date. Birthday. Will- Birthday. Yeah. I was born in know, 1954. 54. So now I am 59 years Oh, old. I 59. will be 60 Oh, years old. okay, before. We'll observe before. So in back date. we No, do back nahi, some- back nahi. Before. Before date. Next August you will become 60. Yes, we 59. both Both. before date and back Back date. date. Okay. Yes, we shall celebrate 65th and 59th and 60th. Both the birthdays we will celebrate in one day. Understood? 59歳と60歳の誕生日を1日でお祝いします。 59th gone
and 60 coming. So both will 59歳が3代、60歳が来るので、両方の誕生日をお祝いします。 Okay, I shall find out with the priests. Okay, thank you. Hari Om Purnamada Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vasishyate. Om Shanti Shanti Shanti. Sadguru Bhagavan ki jai, Satchidananda Bhagavan ki jai. Hari Om. So, 5 minutes break. 10 minutes. 10 minutes. Yes. One joke before second class. Joke. Joke, yes. Yes. We like joke. Did you go to Latin today? Bathroom. Yes. Morning. Yes. Did you go? Yes. What happens to that escrita? Go. When you go to bathroom, what happened? What happened? Yes. Inside. Inside. Go. There, be. Inside. Go. Yes. None of that. Yes. Empty. Empty. What happens to that escrita? Yes. Escrita. Stool. Stool, yes. What happens? What happened? Go. Inside. Inside. No, not here. Inside the pit. Inside. Pit. Sister. It went away. Went away. Died. Died. Yes! and what happens to you when you eat? Born. いや。 Born again. 朝トイレに行った時にね、ベーバーどこに行ったかってベーバー流れていって死んじゃったわけですね。でまた新しい命を食べています。 But Okay. Death to the stool Oh. and birth to the food. good food. Now go to bathroom. Yes. じゃあちょっと10分休憩して次のクラスの前に次のクラスここですぐやりますのでトイレ行く人は行ってください。 Yes, family guy. Yes, family. Oh, This is the handmade gift. handmade gift. And this is the crane made from hand. And we have it's a kind of prayer. And Prayer. prayer to pray for your health and prayer for the people around here who are suffering from the pain. And the people hold prayer. And we have some traditional prayer, and we make 1,000 of this crane. Go listen to our prayer. I understood. We also do in different ways. And with prayer, we do it. Thank you for the whole Uttarakhand. Thank you so much. Yes. Picture. पूरा उत्तराखंड के His wife owned it by herself, all alone. सद्गुरु भगवान की जय। ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनम् नित्योऽनुक्षीयमामृतात् सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्।
and natural climate, ecology, be peaceful in whole Uttarakhand, whole India, whole Japan, whole world and whole universe. At last, may peace reign all over. Thank you so much. May there be peace everywhere in the universe, in the world, in Japan and in India, in Uttarakhand and in Uttarakasi. May peace be to everyone. It is strength. Your prayer, our prayer. इसको रखेंगे. Yes. And this is also from Japan. Very nice. Thank you. Surely, What time is the most convenient? anytime after class, After lunch? after 3 o'clock, or after your lunch. लाने के लिए कार्ड लेकर। हाँ मगर ये अभी उसका है नहीं तो मैं उनको हैंड ओवर करके आता हूँ। आएगा मगर ये वो क्या उसको कैसे स्टॉप करते हैं वो कुछ मैंने स्टॉप इधर है ये देखो ना इधर ये कैसे बंद होता है भाई कैसे